Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Xws li hnub no kuv rov los npaj tau zaj dab neeg Nkauj Lig Nkauj Ntxoog ntu plaub. Kuv yuav muab coj los tham ua kev lom zem rau peb tau mloog nyob rau saum huab cua no mus ib nyuag pliag tom ntej no. Yog li kuv thov yaum coj caw koj tus uas nkag los lawm, ua siab ntev los koom nrog kuv zaj dab neeg Nkauj Lig Nkauj Ntxoog ntu plaub ntawm no mus ib nyuag pliag tom ntej no, seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog mus npaum li cas. Yog li kuv yuav muab pib xws li tom ntej no. Hnub no Nkauj Lig mus ua teb ib hnub sab sab kawg nkaus li, thiab hnub no tsis pom Lwm Xeeb tuaj nrog Nkauj Lig ua teb raws li Nkauj Lig thiab Lwm Xeeb nkawd tej lus tau sib teem tseg. Yog li no Nkauj Lig lam mus ua teb xwb, sab sab thiab qaug qaug zog kawg nkaus. Nkauj Lig yeej tsis xav ua teb kiag li. Nkauj Lig ua teb ib hnub, lub hnub qaij nrus puag tim npoo ntuj, me kab me noog sib tw ya tuaj mus nrhiav noj zom zaws. Nkauj Lig thiaj xav zoj lawm hais tias ua teb ib hnub sab sab thiab hnub no hnov tau hais tias tsis muaj zog ua teb li, qaug qaug zog kawg nkaus thiab tag tag kev cia siab. Yog li ntawd no Nkauj Lig thiaj li los rau ntawm lub tsev teb, es los zaum nyob rau hauv lub tsev teb es so ib nyuag pliag. Ho Lwm Xeeb ces nyob pem ntug teb ntsia. Thaum pom Nkauj Lig mus rau hauv lub tsev teb lawm, Lwm Xeeb xav los mus saib Nkauj Lig kom ze ze, vim Lwm Xeeb nco Nkauj Lig heev li. Nkauj Lig los mus zaum rau hauv lub nyuag tsev teb ib nyuag pliag xwb, Nkauj Lig thiaj xav tau lawm hais tias, hnov tau hais tias sab sab tus kheej kawg nkaus li. Yog li ntawd no cia Nkauj Lig mus xawb me ntsis zaub noj zaub npua, vim tias twb yuav tsaus ntuj lawm thiab ces Nkauj Lig mus xawb me ntsis zaub noj zaub npua es Nkauj Lig yuav los mus tsev. Nkauj Lig thiaj li nthos kiag Nkauj Lig lub kawm nrog rau rab txuas. Nkauj Lig thiaj li mus kiag nyob rau puag nram qab teb, mus xawb tau me ntsis zaub npua, thiab mus xawb tau ib me nyuam tes zaub noj. Yog li ntawd no, thaum Nkauj Lig mus xawb xawb zaub noj zaub npua, Lwm Xeeb twb ya plho mus nyob rau ntawm Nkauj Lig hauv ntej ntsia Nkauj Lig tsis deb tsis ze lawm. Thaum Nkauj Lig pom Lwm Xeeb nyob rau ntawd, Nkauj Lig mam li ntsia ua li cas ho muaj ib tug noog dawb dawb yuav zoo nkauj ua luaj li nyob rau ntawm Nkauj Lig hauv ntej. Nkauj Lig thiaj li ntsia ntsia tus noog no. Thaum no Lwm Xeeb pom tau hais tias Nkauj Lig pom Lwm Xeeb lawm, Lwm Xeeb thiaj li maj mam txav mus rau tom ntej thiab mus nraim lawm. Nkauj Lig xawb tau zaub noj zaub npua tag, Nkauj Lig thiaj li los tsev, maj mam taug kev tib tug niag kho kho siab thiab tsis muaj ib lub zog kiag los tsev. Thaum no Lwm Xeeb ntsia xwb, Lwm Xeeb yeej ntsia tawm hais tias Nkauj Lig yuav tsum muaj ib yam dab tsi nyuaj siab nyob rau hauv Nkauj Lig lub siab lawm. Lwm Xeeb thiaj li maj mam caum, maj mam caum Nkauj Lig qab. Thaum uas Nkauj Lig thiab Lwm Xeeb nkawd los txog rau tom ntug zos, nyob li ntawm Lwm Xeeb ces rov los nres nyob rau tom ntug zos dua, ho Nkauj Lig ces thiaj li los rau hauv tsev. Thaum Nkauj Lig los txog kiag nyob rau hauv tsev, Nkauj Lig hnov tau tias ua li cas tsis muaj siab ua ib yam dab tsi, thiab zoo li tsis txhawb zog rau tus kheej kiag. Yog li ntawd no Nkauj Lig thiaj li los zaum ib nyuag pliag. Nkauj Lig niam thiaj los hais rau Nkauj Lig tias, Me ntxhais, hnub no koj mus ua teb ib leeg xwb, kuv ntsia ntxim li sab sab koj kawg nkaus li. Nkauj Lig tsis pom qab yuav hais li cas, Nkauj Lig thiaj tias, Kuv niam, tsis sab kuv os. Kuv mus ua teb ib leeg los yeej tsis ua li cas. Thaum Nkauj Lig hais li no tag, Nkauj Lig niam thiaj los rauv taws nyob rau hauv qhov cub. Nkauj Lig ntsia cas Nkauj Lig niam ho los rau taws lawm. Nkauj Lig thiaj hais rau Nkauj Lig niam tias, Kuv niam, cia kuv mam li rau taws xwb los tsis ua cas. Nkauj Lig niam tias, Me ntxhais, kuv ntsia ntxim li sab sab koj kawg, es cia kuv mam li rau. Nkauj Lig thiaj li mus kiag nraum zoov thiab nqa kiag tau ib tsuag taws coj los tso kiag ntawm ntug cub, thiab rau taws tsuag tsuag ua hmo rau lawv noj. Thaum uas Nkauj Lig lawv ua hmo tsuag tsuag li no, tsaus ntuj zuag xwb, ces Lwm Xeeb twb rov loo los mus tsaws nyob rau saum qaum tsev, es los mus mloog Nkauj Lig thiab Nkauj Lig niam Nkauj Lig txiv lawv sib tham, vim Lwm Xeeb nco Nkauj Lig heev li. Thaum uas Lwm Xeeb los mus tsaws nyob rau saum qaum tsev, yog li ntawd no hnov Nkauj Lig niam nug Nkauj Lig hais tias, Me ntxhais, xyoo no koj twb loj loj hlob tiav hluas nkauj, koj puas tau tham tau ib tug hluas nraug twg los yog ib tug Hmoob twg? Nkauj Lig thiaj tias, Kuv niam, kuv yeej tham tsis muaj ib tug hluas nraug twg, kuv niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb, yeej tsis muaj ib tug Hmoob twg los yog ib tug hluas nraug twg es yuav khoom kuv yuav muaj lub sij hawm los mus nrog lawv nyob nrog lawv txuas lus li. Yog li ntawd no Nkauj Lig niam thiaj hais ntxiv hais tias, Me ntxhais, kuv yug tau koj ib leeg xwb, kuv tsis txawj yug, yug tau koj ib leeg. Koj mus liaj mus teb los twb tsis muaj leej twg ua koj luag mus liaj mus teb. Txoj hmoo tsis muaj, koj txiv wb ho los laus lawm mam li muaj koj. Kuv twb ua tsis tau koj luag mus nrog koj mus liaj mus teb. Koj yuav txom nyem ua luaj li, kuv hlub koj kawg nkaus li. Thiab kuv ntshai tsam muaj ib hnub twg koj mus yuav txiv los ces ntshe koj txiv wb yuav txom txom nyem thiab wb yuav nco nco koj tsis txawj tag li os. Nkauj Lig thiaj hais ntxiv rau Nkauj Lig niam hais tias, Kuv niam, koj tsis txhob txhawj nawb mog. Kuv yeej tsis muaj hnub yuav ncaim kuv txiv neb mus yuav txiv es yuav tseg neb nyob. Yog hais tias thaum twg tseem muaj kuv, kuv yuav tsum hlub neb kom tau xwb. Nkauj Lig niam thiaj rov teb ntxiv rau Nkauj Lig hais tias, Me ntxhais, tej lus ko koj tsuas yog lam hais xwb. Peb ua ib tug ntxhais nyob, peb yuav tsum tau tawm rooj mus yuav txiv thiab mus nrog luag nyob, es thiaj li yuav tsheej ib cuab ib yig. Kuv ua niam kuv yeej paub lawm, tab sis mas kuv tsis txawj yug, kuv yug tau koj ib leeg xwb ces koj yuav mus los mob mob kuv lub siab kawg nkaus li os. Nkauj Lig thiaj hais rau Nkauj Lig niam tias, Kuv niam, koj tsis txhob xav dab tsi ntau, koj twb los laus lawm thiab, koj lub zog los muaj tsis txaus. Yog li ntawd koj tsis txhob xav dab tsi nawb mog. Yog tseem muaj kuv nyob khov kho ntawm no, kuv yuav tsum hlub kuv txiv neb mus kom txog hnub kawg xwb. Tsis txhob muab tej ko coj los xav ua kev nyuaj siab os. Es kav tsij noj mov peb mus pw, tsam ces tag kis kuv ho yuav rov mus liaj mus teb dua. Thaum Nkauj Lig hais li no, ces Nkauj Lig niam nrog rau Nkauj Lig txiv thiab Nkauj Lig lawv txawm noj mov. Thaum lawv noj mov tag, Nkauj Lig niam thiaj hais rau Nkauj Lig hais tias, Me ntxhais, koj mus ua teb ib hnub sab sab koj kawg nkaus es koj kav tsij mus pw. Cia kuv mam li ntxuav tej lauj kaub tais diav cia thiab kuv tsau me ntsis txhuv cia, kuv mam li los pw os. Tab sis Nkauj Lig hais rau Nkauj Lig niam tias, Tsis ua li cas os, kuv twb tsis sab thiab, es kuv txiv neb kav tsij mus so, kuv mam li tsau txhuv thiab ntxuav lauj kaub tais diav tag kuv mam li pw los tsis ua li cas. Nkauj Lig thiaj li sawv tsees muab tej tais diav ntsaig tsuag tsuag coj mus ntxuav, thiab muab kiag ib qho txhuv coj los tsau kiag rau hauv lub thoob. Thaum Lwm Xeeb pom li no, Lwm Xeeb haj yam nyiam Nkauj Lig tshaj qub, vim Nkauj Lig yog ib tug neeg los yog tias ib tug ntxhais uas txawj hlub niam thiab txiv tshaj plaws. Yog ntawd no Lwm Xeeb haj yam cia siab hais tias yog muaj ib hnub twg Lwm Xeeb tau Nkauj Lig mus ua txiv huab tais tus nyab, ntshe txiv huab tais yuav zoo siab heev li. Lwm Xeeb haj yam nyiam haj yam hlub Nkauj Lig tshaj plaws. Thaum uas Nkauj Lig mus pw kiag nyob rau hauv txaj xwb, Lwm Xeeb thiaj li maj zeeg los mus nyob rau ntawm Nkauj Lig sab phab ntsa sab nraud, es rov loo los mus khob phab ntsa zoo ib yam li thawj thawj hmo. Thaum uas mus khob phab ntsa thiab hu Nkauj Lig ob peb suab hais tias, Nkauj Lig, Nkauj Lig, koj puas tau tsaug zog? Yog koj tsis tau tsaug zog no, kuv thov nrog koj txuas peb lo lus dua. Nkauj Lig thiaj teb hais tias, Koj yog leej twg, ua li cas koj ho los hu kuv? Lwm Xeeb thiaj teb tias, Kuv yog Lwm Xeeb os, kuv twb yog tus nag hmo uas los nrog koj hais lus. Nkauj Lig thiaj teb Lwm Xeeb hais tias, Tus nag hmo nrog kuv hais lus es yog koj los? Koj rov yog tus nag hmo dua puas yog? Lwm Xeeb thiaj tias, Thov txim os Nkauj Lig, kuv paub tias koj chim lawm, tab sis koj mloog kuv hais thiab thov koj nrog kuv tham peb lo lus kom wb sib nkag siab tso. Nkauj Lig thiaj teb Lwm Xeeb hais tias, Yog vim li cas, ua li cas hnub no koj yuav dag kuv ib hnub nkaus? Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Nkauj Lig, thov txim, koj zam lub txim ntau ntau pub rau kuv nawb mog. Nws tsis yog tias kuv yuav xav tau dag, kuv xav tau es kuv cia lam tau lam dag koj. Twb yog kuv muaj hauj lwm kev deb es kuv thiaj tau mus lawm. Kuv tsis muaj lub sij hawm twg yuav los piav qhia rau koj. Kuv vam thiab cia siab hais tias koj twb yog ib tug ntxhais uas txawj txawj xav thiab siab zoo kawg nkaus. Koj yuav zam tau lub txim pub rau kuv thiab koj yuav tsis xav li cas. Yog li ntawd no, Nkauj Lig thiaj teb Lwm Xeeb tias, Yog vim li cas koj thiaj tsis tuaj nrog kuv ua teb thiab koj thiaj dag kuv li no? Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Nkauj Lig, kuv paub hais tias koj chim rau kuv, tab sis zam lub txim, twb yog kuv muaj ib co kwv tij lawv tuaj mus zij nyab rau lub zos puag sab roob nraud, es lawv neeg ho tsis txaus, lawv tuaj txog ntawm no lawv thiaj hais rau kuv tias kom kuv nrog lawv mus es peb mus zij nyab rau kuv cov kwv tij. Yog li ntawd kuv kuj xav hais tias kuv twb teem koj, kuv yuav tsis mus, tab sis qhov no yog kwv tij kev sib pab tiag tiag. Kuv yuav tsum tau mus raws li qhov lawv thov, vim lawv thov kuv muaj txiag muaj ntsig. Yog li ntawd no kuv thiaj yuav tau mus. Thaum kuv mus lawm kuv lub siab yeej tsis kheev, kuv yeej nco ntsuj ntsoov hais tias tshuav koj kuv twb teem koj cia. Kuv yeej tos tsis tau tsaus ntuj, kuv yuav maj zeeg los mus nrog koj sib tham tsam koj ho tsis nkag siab kuv. Nkauj Lig thiaj hais rau Lwm Xeeb hais tias, Puas yog tiag mas? Yog koj dag kuv xwb los yog koj hais tiag, koj tsis txhob dag kuv dua nawb mog. Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Nkauj Lig, tsis yog kuv dag koj, kuv yeej hais tiag tiag. Kuv thov koj ntseeg kuv thiab os nawb. Thaum no Nkauj Lig thiaj hais rau Lwm Xeeb tias, Yog vim li cas koj thiaj paub kuv lub npe, thiab thaum koj tuaj txog koj thiaj paub peb lub tsev? Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Nkauj Lig, kuv ua cas thiaj tsis paub? Kuv tuaj ntuj ncua kev deb tuaj, kuv tuaj nrhiav koj kom kuv tuaj nrhiav peb lub hlis diam, kuv thiaj tuaj nrhiav tau nej sab teb chaws no, tab sis kuv yeej tsis paub koj. Kuv siv lub sij hawm tag nrho thaum kuv sawv kev ntawm kuv lub vaj loog tuaj nrhiav koj los txog hnub no tau peb lub xyoo, kuv mam li nrhiav ntsib koj. Yog li ntawd no, kuv yeej soj koj qab taug koj lw noog ntsoov koj lub moo tuaj mus nrhiav koj xwb, vim neeg ntiaj teb cas hais tias koj zoo nkauj heev li, thiab tseem cas koj lub moo zoo nkauj mus tshwm plaws rau saum qaum ntuj thiab, kuv thiaj li tuaj nrhiav koj. Nkauj Lig thiaj teb tias, Cas koj yuav hais dag ua luaj li? Leej twg txawm sim cav kuv lub npe tshwm plaws saum qaum ntuj, yog li ntawd txhais tau tias koj yog neeg qaum ntuj no los? Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Tsis npaum li koj hais thiab. Hais li no Nkauj Lig thiaj tias, Lwm Xeeb, yog vim li cas kuv thiaj yuav tau ntseeg koj? Yuav ua li cas kuv thiaj li paub tias koj yog tus neeg hais tseeb tiag? Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Nkauj Lig, yog koj tsis xav li cas no, cia wb sib cog lus kiag, wb sib cog lus kiag es wb cog lus cia koj thiaj yuav ntseeg tau kuv. Nkauj Lig thiaj tias, Yog li wb yuav cog lus li cas? Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Thov txim os Nkauj Lig, Ua ntej wb yuav cog lus, kuv thov noog tias koj puas tau muaj dua ib tug hluas nraug uas koj nyiam thiab koj hlub los nyob rau hauv koj lub neej dua? Nkauj Lig thiaj hais rau Lwm Xeeb hais tias, hauv kuv lub neej yeej tsis tau muaj leej twg uas kuv yuav nyiam thiab kuv yuav hlub nyob rau hauv kuv lub neej kiag li. Hauv kuv lub neej ib txwm kuv yeej tsis tau tham Hmoob, tsis tau tham hluas nraug dua. Kuv tsis paub hais tias xyov yog vim li cas, thaum kuv ntsib koj es kuv ho xav tham koj, xav nrog koj txuas lus. Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Nkauj Lig, yog li ntawd no, thov cia kuv los nyob hauv koj lub siab los ua koj tus hluas nraug thiab puas yuav tau? Nkauj Lig thiaj teb Lwm Xeeb tias, tau kawg, tiam sis koj yuav tsum hais kom kuv ntseeg koj. Lwm Xeeb thiaj tias, Nkauj Lig, tau kawg los mas, wb yuav tsum cog lus cia koj thiaj li yuav ntseeg tau kuv. Yog li ntawd no, Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Nkauj Lig, kev cog lus yuav tsum muaj puav pheej thiaj li yuav sib ntseeg. Koj yuav muab dab tsi coj los ua puav pheej ntawm wb kev cog lus? Nkauj Lig thiaj li tshawb kiag ntawm Nkauj Lig hauv ncoo tau ib txoj phuam me me uas xaws tau ib lub paj zoo zoo nkauj tab tom yuav nthuav. Lub paj no Nkauj Lig niam xaws ua lub paj zoo zoo nkauj tab tom yuav pib nthuav, tab tom yuav pib tawg. Nkauj Lig muab coj los saib saib, Nkauj Lig thiaj muab cev kiag ntawm phab ntsa mus rau sab nraud. Nkauj Lig hais rau Lwm Xeeb hais tias, Lwm Xeeb, kuv muab txoj phuam ntawm no Kuv muab txoj phuam ntawm no coj los cog lus tseg rau koj ntawm wb kev sib cog lus. Yog li ntawd no Lwm Xeeb thiaj tias, Nkauj Lig, koj yuav cog lus li cas rau kuv? Nkauj Lig thiaj hais rau Lwm Xeeb tias, Lwm Xeeb, kev cog lus, kuv tsis paub hais tias koj puas hlub kuv tiag. Yog li ntawd no koj yuav tsum yog tus uas cog lus rau kuv ua ntej. Lwm Xeeb thiaj li hais tias, Tau kawg Nkauj Lig. Lwm Xeeb thiaj li muab kiag tau ib tug tim noog los yog hais tias Lwm Xeeb ib tus plaub ntawd cev loo mus rau Nkauj Lig. Yog ntawd no thaum Lwm Xeeb nchov cev thawv tus tim noog poob nthav los, Lwm Xeeb muab thov kiag cev kiag ntawm phab ntsa nruab mus rau Nkauj Lig. Nkauj Lig txais tau nkaus, Nkauj Lig muab coj los saib kiag, ua cas yog tus tim noog xwb. Nkauj Lig thiaj hais rau Lwm Xeeb hais tias, Ua li cas koj yuav cog lus li cas rau kuv? Lwm Xeeb thiaj tias, Nkauj Lig, kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav hlub koj mus tag ib sim neej. Yog hais tias tsis muaj koj yuav tsis muaj kuv. Txawm hais tias koj yuav mus ciaj dab ciaj ntxoog, koj yuav mus ciaj nroj ciaj tsuag, koj yuav mus ciaj av luaj, los kuv yuav tuaj tsa, yuav tuaj raws, yuav tuaj tos kom tau koj rov qab los. Hauv kuv rooj tshoob koj yuav tsum yog kuv niam tus me nkauj nyab. Yog tsis tau koj kuv yuav tsis yuav leej twg, koj mus txog qhov twg kuv yuav caum yuav raws koj mus txog qhov ntawd. Txawm koj yuav nce txog qaum ntuj yuav nqis txog nruab tiv txwv, los kuv yuav soj koj qab taug koj lw tuaj txeeb tuaj nrhiav kom tau koj, es kuv lub siab thiaj yuav nqig. Yuav tsum coj koj mus ua kuv niam tus nyab mas thiaj li yuav tag. Nkauj Lig thiaj cog lus rau Lwm Xeeb tias, Lwm Xeeb, kuv yuav ua nkauj qas yeev nyob tos koj kom txog hnub uas koj tuaj yuav kuv mus yog koj tus poj niam. Dhau ntawm koj lawm kuv yuav tsis yuav leej twg thiab kuv yuav tsis tham ib tug tub hluas ib tug Hmoob twg. Hauv kuv lub neej yuav tsum yog koj xwb thiaj yog kuv tus txiv. Kuv yuav tos kom tau koj nyob rau tiam no, los yog hais tias txhua txhua tiam. Yog li ntawd thaum nkawd sib cog lus li no tag, Lwm Xeeb thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Nkauj Lig, nco ntsoov wb tej lus cog cia tsis txhob pauv siab nawb mog. Nkauj Lig thiaj li hais rau Lwm Xeeb tias, Ua li os Lwm Xeeb, wb twb sib tham ntev ntev lawm thiab. Yog li ntawd no, tag kis yog koj tsis tau mus tsev koj mam rov los nrog kuv txuas lus dua. Nyob li ntawm kuv, tsam tag kis kuv yuav rov mus teb ces sab sab kawg nkaus li, es kuv nrog koj txuas lus li no xwb. Muab lub sij hawm no qee mus rau lwm hmo wb mam li ho sib txuas lus dua. Lwm Xeeb thiaj tias, Ua li los tau Nkauj Lig, yog ntawd ces pw zoo koj nawb mog. Lwm Xeeb thiaj li rov qab mus nrhiav qhov chaw nyob rau pem ntug zos es mus pw nyob rau pem dua. Ho nyob li ntawm Nkauj Lig, Nkauj Lig thiaj li pw tsaug zog thiab kauv pam taub hau es pw lawm. Thaum Nkauj Lig pw li no, Nkauj Lig pw zoj xwb, Nkauj Lig txawm ntaus ib tug dab ntub npau suav hais tias ua li cas Nkauj Lig taug ib txoj kev kho kho siab kawg nkaus li. Ho Nkauj Lig rov mus pom Lwm Xeeb, Lwm Xeeb yog ib tug tub hluas uas zoo zoo nraug kawg nkaus, hnav ib ce khaub ncaws dawb dawb thiab ev ib rab ntaj. Lwm Xeeb ntoo ib lub kaus mom kub, Lwm Xeeb rau ib txhais khau kub thiab sia ib txoj siv kub, ib txoj hlab khuam kub. Lwm Xeeb zoo tas ntua li ib tug tub huab tais, thiab Lwm Xeeb zoo nraug kawg nkaus li. Nkauj Lig twb tau mus nrog Lwm Xeeb nkawd ua nkauj ua nraug, nkawd niam sib tuav tes rawv mus ncig tej chaw zoo zoo nkauj, ncig nrhiav tej chaw kho kho siab mus ua si, mus saib paj hmab paj ntoos. Yog li ntawd no, thaum Nkauj Lig npau suav li no tag, Nkauj Lig tsim rov qab los. Nyuam qhuav yog ib tag hmo dua, qaib yuav luag quas xwb, Nkauj Lig xav tsis tag. Nkauj Lig xav hais tias yog vim li cas Nkauj Lig ho yuav npau suav pom Lwm Xeeb zoo li no. Thaum Nkauj Lig xav li no tag, Nkauj Lig cia li tsis tsaug zog lawm. Nkauj Lig thiaj li nyob nyob txog ntua rau thaum uas qaib quas quas, Nkauj Lig mam li rov sawv los ua tshais noj. Yog li thaum Nkauj Lig sawv los txog, Nkauj Lig los muab Nkauj Lig lub tsu coj los npo tau txhuv es yuav muab tsaws rau hauv qhov cub. Ua li cas Nkauj Lig ib nyuag laim muag mus saib rau nraum zoov ntawm qhov Nkauj Lig qhib lub qhov rooj uas pom kev ib kab ntawm qhov Nkauj Lig rauv taws, es pom ib qho ntawm taws rooj sab nraud pom pom kev. Ua li cas ho pom ib tug noog dawb dawb khiav yim pliag rau sab pem lawm. Nkauj Lig thiaj li khiav loo mus xauj, tab sis ho tsaus tsaus ntuj tsis pom dab tsi. Nkauj Lig xav hais tias ntshe yog qaib xwb. Nkauj Lig kuj tsis nco qab xav dab tsi ntau thiab. Nkauj Lig thiaj li rov los ua tshais noj xws li txhua txhua tag kis lawm. Nkauj Lig thiaj ua tshais tsuag tsuag siav kiag. Nkauj Lig thiaj tsa Nkauj Lig niam thiab Nkauj Lig txiv sawv los noj tshais. Thaum Nkauj Lig niam thiab Nkauj Lig txiv nkawd sawv los noj tshais, Nkauj Lig niam thiaj hais rau Nkauj Lig tias, Me ntxhais, hnub no koj sab sab lawm ces so ib hnub es tsis txhob mus ua teb. Tag kis yog tias koj tsis sab no koj mam rov mus ua teb dua los mas. Nkauj Lig hais rau Nkauj Lig niam tias, Kuv niam, tsis ua li cas, kuv twb tsis sab ua luaj li cas thiab. Ces hnub no kuv rov mus dua pem teb dua es kuv rov mus ua teb. Yog hnub twg es ho sab sab kuv lawm no los kuv mam li ho los so ib hnub ob hnub. Lawv noj tshais tsuag tsuag tas, Nkauj Lig thiaj li ntim loo mov tso hauv Nkauj Lig lub kawm thiab Nkauj Lig thiaj li rov tuaj mus teb ib yam li txhua txhua hnub lawm. Yog li ntawd no, zaj dab neeg Nkauj Lig Nkauj Ntxoog ntu plaub kuv muab piav coj los xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias koj tus mloog yuav lom zem rau koj tsis ntau los tsawg. Yog li ntawd kuv thov ua tsaug rau koj tus uas sib cog caum kuv los txog rau thaum kawg nkaus no. Yog hais tias nej leej twg pom tau tias kuv zaj dab neeg Nkauj Lig Nkauj Ntxoog no tsis tau lom zem los yog tsis tau raug raws li koj lub siab nyiam, koj sau ntawv tuaj qhia kuv nyob rau hauv qab no, kuv mam li muab kho kom los lom zem rau peb tau mloog txuas ntxiv nyob rau zaj tom ntej los yog tias ntu tom ntej, los yog tias koj muaj ib lub ntsiab lus uas nws lom zem thiab nws zoo mloog tshaj qhov ntawm no, kuv caw koj muab sau tuaj rau hauv qab no los yog hais tias koj muab hu ncaj nraim tuaj rau kuv los tau, es kuv mam li muab coj los piav los yog tias coj los kho rau zaj dab neeg Nkauj Lig Nkauj Ntxoog ntawm no kom nws los lom zem rau peb tau mloog mus ua ke nyob rau ntu tom ntej no. Kuv thov ua tsaug ntau.